Makè paham dâri bhâsana rèya, ada aturan semua, Pak. Ada aturan agama itu. Salat, siapa bilang salat itu jelek? As-salatu khairun kulluha. Salat baik semua, tapi kalau salat, pelaksanaan salat di jalan raya, salah. Ta' bâdâ nyaman ghâllu, ta' bâdâ orèng nebbheng jalan, jalan raya, jalan terus, ètebbheng gara-gara polana, ponapa nyaman, abhâjâng tahajjud è tengnga bâjâ. Salah. Engko' sè ngoca'. Pola mè' nyaman ghâllu bâdâ rèng-orèng sè nyala'aghi, bânnè kèng engko' ebbhâ èlmo enjâ'. Kèng rèya salah tersembunyi. Ta' dhing bâdâ orèng ngoca' salah. Nyarana engko' ghâbây kitab satèya, andi' kitab mafaham orèng sala ta' arassa. Ta' ghulâ satèya aganggu ka rawal juwal, korang semma' malolo ka jhâlân. Korang semma', sampè' macet. Orèng sè lèbât è jhâlân jâ sampè' ghân 3 jam. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب صل على محمد. Allahu Akbar. Mengget ta' kebbhi' sakalè. Ta' jhelling. Arè dâ' remma abhâjâng ta' kebbhi' sakalè. Tapi kok, "Pak, sampean tadi sholat kok ndak baca Al-Fatihah?" "Dibaca dalam hati, Pak Kiai." Ah, èkowa. Salah, Fatihah ta' kèng baca è dâlem atè, tapè Fatihah kodhu èbâca bi' lèsan, sakèna lèsan èkèdhing bi' kopèngnga dhibi'. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Rè kèdhing la bi' kopèngnga dhibi'. Bâdâ kodhu ataran. Bâdâ dhâng-kadhâng orèng karo ghun kèng tao, apa jân asarongan paè budi. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Wah, wah, wah. Ya, ayo, budi makmum. Salah. Makè paham dâri bhâsana rèya, ada aturan semua, Pak. Ada aturan agama itu. Salat, siapa bilang salat itu jelek? As-salatu khairun kulluha. Salat baik semua, tapi kalau salat, pelaksanaan salat di jalan raya, salah. Ta' bâdâ nyaman ghâllu, ta' bâdâ orèng nebbheng jhâlân, jalan raya, jalan terus, ètebbheng gara-gara polana, ponapa nyaman, abhâjâng tahajjud è tengnga bâjâ. Salah. Engko' sè ngoca'. Pola mè' nyaman ghâllu bâdâ rèng-orèng sè nyala'aghi, bânnè kèng engko' ebbhâ èlmo enjâ'. Kèng rèya salah tersembunyi. Ta' dhing bâdâ orèng ngoca' salah. Nyarana engko' ghâbây kitab satèya, andi' kitab mafaham orèng sala ta' arassa. Mafaham orèng sala ta' arassa. Dhâddhi mangartè orèng sala, tapè orèng jâ ta' sala. Andi' kok kitab jâ ca' Madhurâ. Mafaham orèng sala ta' arassa. Dhâddhi padâ rowa, so kitab Sayyid Muhammad rowa, mafahim yajibu an tusahhah. Sè ta' ngendi' rèng Madhurâ, rèng Srambâ, mafaham orèng sala ta' arassa. Sebagaimana kitab Sayyid Muhammad mafahim, mafahim yajibu an tusahhah, faham-faham harus, wajib ètasheh. Pola bâdâ pengertian sè sala, kodhu pabhendher. Lah iyâ kèya sèngko', mafaham orèng sala ta' arassa. Bâdâ orèng rassa bhendher. Bâdâ orèng rassa bhendher. Apa dhibi' sala? Arè, ngartèkaghi kalèro, kè. Ah, bâdâ kitab tersedia la. Mafaham orèng sala ta' arassa. Awat-towat è budi bâdâ sappèna. Iyâ, iyâ. Sè ngaamin bhâi pakajâ. Sè ngaamin jhâ' kajâ, kok la kèdhing bi' kopèngnga dhibi'. Mala mon nyaman amin, jhâ' pakajâ mon è morodan pas dhâddhi nyolak ka sè apa? Amin. Amin. Apa ta' wat-wat kadhâ jârèya? Pasopan, kè. Makè Allahumma sholli alaihi, ayo ngèrèng. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, kowa. Jawab sopan. Aro salawat Kanjeng Nabi. Allahumma sholli wa sallim. Dhâddhi, Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Jhâ' pas nyaman ghâbây in-maènan. Bâdâ rèya è bârâ'na rèya. Ngakan ghi' ta' marè. Ghi' ta' marè. Bhârengnga jârèya marè kaadâ' ngolok salawat kaadâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Sala ta' ajâwâb, lalamat Muhammad kakè engko' ghi' ta' marè. Dhâddhi Allahumma sholli ala Muhammad, katèma kèng dhâddhi panotopa orèng abhâdhuk. Bânnè panotopa orèng abhâdhuk rowa. Maca shalawat dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi santrè, kadhâng ko' sokakir, ya. Nyamaca shalawat teppa'an Ustaz Muhammad, sè sopan, ghi. Amin bhâi, makaè teppa'an aduwâ. Amin. Amin. Ah, marataran kala jârèya. Mon temmo ka Uhed dina, teppa'an Jum'at. Bâdâ orèng amin, ya. Amin. Amin. Pabâli. Kecil, kecil, kanjeng. Terus sèko, dâ' remma kakè ghellâ' pala khotbah. Tampan kok gigir, ya. Amin, amin, apa mangkè ta' jâgâ jonggu. Jadi semua ada aturan, Pak, Ibu, ada aturan. Sholat itu baik semua, tapi kalau di jalan raya, jalan terus, ta' ollè bhâjâng. Apa polè bânnè bhâjâng? Apa polè bânnè bhâjâng? Arowa jalan digunakan manusia. Orang mau lewat semua, orang sibuk, jangan mengganggu orang. Tènèng kabbhi alasan, "Jhâ' bhâjâng saè, engko' ajhâng bhâjâng, ma' ta' bâgi, ta' bâgi." Mon bhâjâng è tengnga jhâlân sala. Bâdâ atoranna kabbhi. Maka kèya makmum sèngko' bisa. "Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin." Pas sakè' Fatihah sabhârengan 10 orèng mè' pakajâ kabbhi. Ya, adâ' salbut salaghâr. Arèya bâdâ atoranna kabbhi. Bâdâ atoranna kabbhi. Rèya atoranna kodhu atoro' dâ' remma sè samastèna. Jhâ' okor soakal. Mon okor soakal, pas adâ' bhârâng, adâ' hokom. Dhâddhi bisa tongghâl rowa ma' ajâ sè marè awudu. Ma' ajâ ta' to mondhuk, ta' to remma, marè awudu è tengnga sabâ, marè ènga-èngan bhâko, mano'na mè' tegghu' sotana. Mano'na mè' tegghu' sotana. Bi' kompoy rèng mondhuk, nyaman mondhuk ka Al Hasan. Maja, ma' mè' tegghu' ka kita sah, awudu. Lho, apa, Cong? Ya, ya, cekak ka. Ah, tegghu' atè bâgi lah, ni bânnèyan ka kèya kowa. Ya, okor soakal lah. Iyâ. Jhâ' bhâreng cekak ka sèngko' ya, matè bâgi tegghu'. Dâri ma' kakè, Cong. Kakè sè goblok, Cong. Wuh, maja. Dhinèng kakè sè goblok, maja. Dhâddhi ibadah ta' nyokor soakal. Bânnè semua harus teriak. Bahkan lambâ' carèta neng Khaybar. Sahabat maso' Khaybar, teriak, "Allahu Akbar." Ancan sahabat. Maso' Khaybar, Kanjeng Nabi, "Urfuqu bi anfusikum." Ayo on-laonan bhâi kakè dhikir. "Fa innakum la tad'una asamma." Kakè ta' ngolok rèng buwi, ta' ngolok rèng tengel. Innallaha la, Allah Ta'ala ta' tengel. Pangèran ta' tengel. Pangèran ta' buta. Anu apa kakè ma' ya'-teriak kadhâ' jârèya? Aduh ya, cengo' neng siron Khaybar bâdâ. Mungkin lakar kodhu teriak. Sè bhender, kenapa bi' Rasulullah ro-aro? Arèya titik-titik takadâriyâ harus bahas, waqi'atul hal. Satèya kadâriyâ ngala' manossa nyamana dhibi'. Ta' patè cè' parlona nebbhâng jhâlân. Arowa ta' ollè, makè lo' ollè izin dari daerah, dari wali kota. Pagghun la hokom korang salpa' mon jalan raya. Tapè orèng satèya dhing ro-aro. Sè ro-ngaro sè sala. Tagghulâ satèya aganggu ka rawal juwal, korang semma' malolo ka jhâlân. Korang semma', sampè' macet. Orèng sè lèbât è jhâlân jâ sampè' ghân 3 jam. Pamerloan orèng. Tapè ro-aro bi' orèng sè tao. Arèya kakè ta' ollè kadâriyâ, kakè kalèrowaghi, ta' endâ'. Tapè waqi'atul hal harus. Kodhu koca'aghi, jhâ' neng-enneng artèna Islam rè bâdâ atoranna. Tagghulâ rèng maca Qur'an, jhâ' jâ-kajâ, mon bâdâ rèng tèdung. Jhâ' maca Qur'an, jhâ' jâ-kajâ, mon bâdâ rèng abhâjâng. Bahkan bâdâ ulama sè ngarammaghi. Ada aturan. Bânnè dhân-bâdân. Mon bi' kakè okor soakalla kakè, jhâ' rèng makajâ maca Qur'an mè' lang-lang. Jhâ' rèng makajâ maca Qur'an mè' lang-lang, mè' lang-lang. Kalèro. Sabâb Qur'an sè èbâca kakè jhâ' andi' kakè dhibi'. Ghânjhârânna kan andi' kakè dhibi'. Ta' osa alibâttaghi rèng laèn. Polana kakè ta' morok, mon jhâ' sakèng morok kadhâ' sèngko' rèya, engko' angghuy speaker, arèya malè kèdhing bi' kopèngnga kakè, polana kakè jhâu dâri sèngko'. Mon kakè maca Qur'an bânnè untuk orèng sè bânnè sè kakè ngèdhing. Dhâddhi kodhu congo' parlon. Kodhu bângal ngoca', masalah ètoro' ta' ètoro' ta' masalah. Apa ca'na orèng, ghel-tongghel rèya, alasanna molod, alasanna tahlil, ron-toron maghrib, dangdut. Molaè ghun adzan maghrib, la ta' enga' jhâ' bâdâ orèng ngajhi, la ta' enga' jhâ' bâdâ orèng acara lèbâ' ta' sa, la ta' enga' jhâ' bâdâ orèng bhâjâng sennat, la ta' enga' jhâ' bâdâ ustad morok, ta' enga' ka jârèya. Masya Allah. Tèdung pon toron maghrib rè larang. Tèdung. Mala yurisul judam. Orèng tèdungan toron maghrib èkaghering bucco' kolè'na. Naudzubillah. Iyâ, èlarang bi' Kanjeng Nabi Muhammad tèdung orèng maghrib. Ta' ollè. Iyâ, mangkat dur ngajendhur sampè' langghârrâ orèng nyaman ta' malta', anu, ta' manta' apa nyaman ghâllu, bro. Sènga, ater-kaletter. Kon kakè sabbhân rowa. Wuh, sala. Arep adâ' rem. Ding penga' makè mama' kaè bâji' ka tokang speaker. Mayu, kodhu padâ pa' dhâ-kadhâ rèya malè nyaman ghâllu terator ghân sakonè'. Bânnè lang-lang. Mon lang-lang ta' mungkin, ta' kèra endâ' polè. Tapè bâdâ atorra mon toron maghrib. Bherri'in kasempadhân orèng abhâjâng, orèng abhâjâng sonnat, orèng ngajhi alif, ba, ta, sa, jim. Rèn-karèn Kanjeng Nabi Muhammad. Mèrsa Kanjeng Nabi Muhammad. Rèn-karèn. Bherri'in bâkto 10 mennit ta' nyaman 15 mennit. Bhendherna kata jârèya. Coma dhing ro-aro, pas sala sè ro-ngaro. Sala sè ro-ngaro. Alasanna molod. Jhâ' molod, ma'. Makè molod mon sala. Mola sala cara. Pagghun sala. Ghâjâ molod kakè. Parajâ molodhâ, bhândhân parajâ. Tapè sè amarhaban abhângkang kabbhi. Bhendher, enjâ'? Abhângkang. Sala. Palaksanaanna sala. Nah, molod. Dhâddhi, mon palaksanaan sala, ompamana kakè amolod satèya, ngondang dâ' kepada yang terhormat Kiai Hubab, diharap hadir pada hari Senin pagi jam 8 di Pasar Omben guna mengadakan Maulid Akbar untuk memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bhender, kan? Coma palaksanaanna soro kalè Senin è Omben kol 8, è lem pasar. Èpènthong kakè cèthagghâ bi' orèng lèn-palèn. Palaksanaan ta' teppa'. Dhâddhi harus teppa'. Arèya engko' malolo cè' apa, nyanyi ngono. Dhâddhi kakè mungkin nang, "Jhâ' ma' kaè ma' arèya, bhâi. Ma' kaè ma' arèya." Arèya sè ta' ètoro' biyan. Mon abhâjâng, alhamdulillah, abhâjâng. Aberjamaah, berjamaah. Arèya sè ta' ètoro'. Ya, sè pessen kakè teppa'na mondhuk rèya, mon molè laèn arè sè ngajhâ' dhân-bâdhân dhâddhi pènter. Iyâ. Jhâ' dhâddhi bâlâttang è kampong. Maca ompamana ka speaker maca hizib. Hizib untuk abâ'. Iyâ, bânnè kodhu èkèdhing orèng laèn, malah hizib mar-samar bhâi bâca'anna rowa. Hizib apa rowa? Iyâ, ta' osa ya'-teriya'aghi ka orèng. Mastèn kadhâ' jârèya, tapè satèya ta' osom la. Mon ta' teriyâ' satèya, sala. Iyâ.